c'era ja viimased 10 sekundit siis oleme koolis ja alustame nüüd 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ja start selle distantsi liider ja tema järel tullakse päris mitmest osavõtjast koosne kunstitrukud on seal veelgi positsioonil kui numbrial 8 juba meil üle finissioone ja numbrial 65 ja nii edasi juba järgmised õpetajad, nii et püüame siit siis. Nii, aga vaatame siis, kes veel. Antse Kutsina, Oliver Sinkarine, Aleksandr Läänemägi, Lukas Kutsina, Loretta Luis, Lukas, Ergele Kansas, Krist Elisabeth Sinker, Pakistan, Kutsina, Sinkar, Laura, Jankovka, Tegedule, Pinslain, Signe, Valnatsa, Steppen Soha oli kyllä viisi tänä kaasolema. No niin, Julka Sammuka tulee numbrial 94 Julka Koolilla finissioon. Numbrial 114 on meil täna finissioimas Mikkelis Brigitis. Taamal siis on meil veel osavõtjad kindlasti rajale äänud, nii et täna meil need osavõtjad
räägitud siis finishist. Ai, Elin Taimile finishioone. Ja vaatame, Elin järel on tulemas. Ja numbri on 115. Ja 115 on täna Holger Vitsu. Räägis tantsil kaasa reelmine. Ja siis juba järgmine lõpetaja. Nii väga vastavalt siis ohtustele ja ettevalmistusele. Ja kui läheb finishisse. Kaartavad on peas, amandasel. Ja finish on. No nii, et on väikele poist on. Finishis kurssi. Sõimend Daniil Marini. Jõudis üle finishi joone, nii et väga vahva, aga siin tegi siin veel väikese finishi spurdi ka. No, aeg fikseeritakse, kõikide osalutjadega, nii et tuleb natuke nagu idu, nagu idu liikuda joosta, aga vastavad ja vastavad kustele, et mitte turvalisust ja ohtus ja tulevad siin väga tublisust tulus. Järgmiselt, et ütled numbrem 60 ka. Ja kui läheb finitsioone, vaatame Laura järel. 44. Lähemas finitsile. Iiris lõks, Iiris jõuab finitsioone nr. 45. Virkina lõks. Nurjad lõpetamas meelda. Tõesti vaatan rõsmikenud. Iiris nr. 5 ka edasi praegu ei jää tõga. Pärast võtta kui ei. Leelus on segi kasvatud järjekorras, ei jää kohe silm. Tõen on kõik. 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 Veel 70 ja 79 täna Pätti. 79. Numbra 98, nüüd on... Jah, ma näen, et on... Jah, sinna ka arvamoneerida nende nüüd. Numbra... Jõudu, Maria Henrik. Siis jäime nüüd esime lakku, et midis kiirusti järgselt kolmasid ajavõttu, et noh, mitte võidas tagasi käib ja tegitab. Aga kubi. See on 22. Oh, kuu! Oh, kuu! Ole kubi oli. Keele on meid selline mahtunud? Siin on tänasel päeval. Kui seda numbrit näeks, aga number on nüüd katkene kahekorra võtitud ja jäi... Ja märka kanta või kui oli üksuda Uusmaa Estonian Inline Cup stages. Nii, aga saate pedestal juurde, kelle soovi on. Jänku ootab teid, on siin ka pilti, saate pilti ja jänkuva koos pilti teha. Pedestal juures, kellel soovi on, nii et vaatame, ma olen siis ettevaatlikult ka, et me seal ei kuku. Ja mina lubasin teile siis refereerida ka tänast. Programmi, millised startid siis veel ja millal ees ootamas on. Ja tüüdur Estonian Inline Cup stage will take place. And tonight, starting at 7 o'clock, not very far from here, Black Rose Park, Jane Deepsey, the official after party of the series Estonian Inline Cup. Go! Marathonmen! Maratoni distantsmehed stardivad praegu distantsile. Naised, palun kohke, ka ülejäänud distantside kaasavõrjad. Please hold on, rest of the competitors. Next, please, kui startid ja Maratoni distants 03.4. Naised maratonavite stardin aega veel 10 sekundit, 10 seconds. And the final countdown will start from now. 5, 4, 3, 2, 1,
go! Nice one up for Oliver Lawler. Ladies and gentlemen, Sportland Tapolini Distance Tournament titled Sportland Fitness Skating Distance Participants, the last bunch of the participants who start to the distance today. Nende Eestis teeks kui võtta tomahoosetar Miksi Peaks on meil siin mõtluskeskuses algama kuusma rullituuri hooaja 2016 ja lõpeb kellegi kindlasti luhu murva ja sellele jätkab. 20-meheline grupp on siin tulemad ja näeme, millise rullid on siis praegu tulemse. Vaatame, kuidas seda tagasi pööret tehakse ja kuidas meed on praegu neid rulliiste valitsemad. Selgi pööret sellise suure kiiruse on tehnilised päris nõudid, aga tipud saavad sellega hakkama ja näeme, kuidas sellest pöördest grupp eesotsas kiirendamas praegu on kolmandal positsioonil siin keskpaik ja selles on kõik tugevamad, aga siin on juba ka mahajääjaid, vahed on sisse tulnud ja niimoodi üksita sõites siin Tõru Koppel, Tõru on siin ühte paari vedamas ja kolm meid siin läästiku, siin ei jää midagi muud üle, kui siin on nüüd vaja kopeeruda punkti võtta, sest üksita suhtmurdes selles tõpjaval elule ei vii, finishisse viib küll, aga tagast tulijad saavad see lihtsalt kätt. Nii, saame siis siin nüüd järjekorraga reedes Nigeros. Maailmeistri uusma tiimesindaja juhtimas. Stefan Jue Schmidt, Mevjolik Veistle, Vilja Ostšetkov, Vanti Haljan, Jani Šuikone, Andrus Kuus, Antsi Seljasas, Kert Kivina, Meil Vaasa, Andrei Berdečenski. Maksim Vysotski, Marta Martus, Teemu Jaane, Lauris Pintinen, Kauri Koolt, Robert Kondurs, Marta Niinaks, Luik Kerb, Keskpaik, Sennes, Kõpis siin sees paari kümne mehelise juhkundiga tegemiste siin riikides, siis nagu näeme, on nii Venezuela, peaks olema Japani esindaja on Stefan Due Schmidt, siin on Soome esindaja, Läti lõunanaabrite ja loomulikult korraldaja oma Eesti esindajad. Tõrnile rahvusvaheline seltskond, seda kukki tagamas siin Alasingu, M58-klassi võistaja ning Aitskallais, kohenud Aitskallais on Alari kuulde hoidmas, nii et siinki näeme. Mehed teavad, et kuidus koos on lihtsam edeneda ja siin on meil praegu kümnevikpeline juhtuvõsp, siis mõned meetrid vaheta, kas on vahe nõelutakse praegu, kas nõelutakse kinni ja paarikümne meheline grupp on siin minemas, kus vanemate vanuseklasside just siin M40, M50, kas M60 vanuseklassi liidrid siin võtsid Amper Sabeel ja võis selles grupis olla praegu siis nii kiiresti mindi, et hetkel siis aga me saame siis juba esimese ringi lõpu protokolli väljatrükki ka jälgime kellaanegu ja õige teadus kui Indre Kaarna siin teisel positsioonil mees, kes tegelikult rull usutamise Eestisse siis importib õpingudes samal ajal meie kõhedriikides ja kubile tartumatakas selle mõtte mäle vali, et Eestis võiks ühe suurema rullusud alataneiga korradud. Nii et mõnes mõttes on Eesti rullusudamise isaga võiks öelda tegemist. Viimastel ajal on Indrek ise innustunud triatlonist ja mitmetel täistlikadel kaasa löönud oma lemmikalaga võib-olla spetsiaaltreeningil näeb nii palju ei tee, aga nagu näeme, et kus rullusvõistlus toimub, siis Indrek ikkagi alati sardis ja kohal on, sest see spordiala on talle südame lähedale.
ja naiste liidrid on siin tulemas ka meie ees, Liiber Trio ja Diana Veramisel Enesin ja sellest puldis oli ka vabastane kohe Laima äkki teisel positsioonil saame liit kiituse.
päris korralik virvar, noh, küsite miks, aga sellepärast, et seda tee lõikku, sest võtada ja luba selleks saada on olnud päris raske ja selleks on tulnud siis see võistlusaeg, seda suhteliselt ühikesse aega. Kui te arvate, et te arvate, et kõikidele inimestele meidib see, et siin võistlused peab sõida, et siis tuntagi päris palju tuleb rahulolematuid ja praegu kirju, et mida need inimesed teevad, miks nad siin peavad seda võistlust ja just täna laupäevase päeva läbi viima, nii et kaugelt mitte kõik inimesed ei suhtu soosivad ja päris palju on spordivõistluste korraldamise ümber ka kitsa rinnalisus juurde isegi sinumad ja vaevaliku suhted. Kuidas seda võistlema vähemalt saaks? Mina ei oska teile siin kohal praegu retsepti ja nõu anda. Rahvaroliitistiski numbritist 800 ja üles poole 8 ei jalgavad uni numbrini, ma näen siin 923 vähemasti, nii et ka enam kui sõpusavõtjad täna rahvaroliitist läksid kaasa võimas on. Ja neid on praegu siis täna esimestena finishisse cirka 10 kilometri pikkuselt itse. 10 kilometri pikkust ringi täna läbitakse. Rahvarolli distantsil 1 ring, poolmaratoni distantsil 2 ringi ja maratoni distantsil vastavalt siis tuleb läbida 4 ringi. Ja vaatasin 0545 Vitsis Dolmanis. Tööle tema see sinisest särgis mees, kes on seal ringi tagasi pööramas. Ja kui siin on numbrid 800 ja 72 ning 922, siis nüüd peaksid otma praegu hiilema, et Kaspars over the finish line as well as Signe Malnaatsa, the fastest participants and competitors from the Spokland fitness skating over the finish line. Spokland rahvaralli distantsi tublimad on jõudnud juba üle finishi on elata, kas arvutin ka saame siia vette ja saame meid teiega jagada Spoklandi rahvaralli distantsi. Nad on juba jõudnud sardinumbrit siis 801 suuremat. On jõudnud selle finish, Johan Ai kukkumine seal. Numbril 8.14 kohtantina võtlesid on Karolina Prokhorenko alavere. Esimese Karolina Prokhorenko on jõudnud finishisse. Ja siin on üks võit tulemas ja vaatame kõik vastan Marta. Marta esiski numbriga 9.16 on tegemist ikka Tantala. Vaid selle numbrial on täna osalemas meil Iiro Jääskeläinen, kes alatebata laastatel siin on ka tublimate hulgas. Aga Spokland fitness skating distance. Signe Malnaatsa fastest 21:29.29 her result. Second Laura Jankowska 21:29.46 third. Rodrigo Saulinch 21:30.20 viies Karolina Prokhorenko kuuet Oliver Rahipinen seitsmes Kristaps Niesamovs. Oliver Rahikainen sijoitus kuudes, hänet olos 22 minuut 56 sekundi ja Sportland rahvaroll kilpailussa, paras kilpailussa Signe Malnaatsa latvelaisel olos 21 minuuti ja 29 sekundi. Nii et Iiro Jääskeläinen, hänet sijoitus 9. Katrina Kalvane, 8th place, with the result 22 minutes, 20.97 seconds.
jääb Signe Maulaasa siis meid täna rätlaga selle sportlase rahvarolli, mis läks siin kiirem tulemaks 21-29. Temast maha jääb 17. sajandikuga Alara Jankoska, kolmas Rodrigo Saldins, neljas Gustav Svatsietis, viies ning kiirem eestlane siis distantsil Karolina Prokhorenkova veres tulemas 22-13-99 kuues, Oliver Rahikainen 7. Kristaps Niesanovs 8. Katrina Kalmane lätlane 9. Siroje siis praegu ütleb top 10 sellel sportlant rahvarolli distantsi paremate hulgas. Saadid korda meid 101 kuni 1923 kuulub rahvarolli. Ja startinumbri 5 5 siis 501 tulevad ja vaheneku sinna 501 on jõudu selle vaheneku kuni siis 799 kuuluvad täna kui 800 isegi ja kuuluvad täna koolmaratale siis sõnavõtjatele kild neid siis esimesena numbri 501 saadi protokolli kattud. Aga lõpetatakse, lõpetavad siin distantsi numbri 878 liiga piiksema. Lätlana nii, et selle sportlase rahvarolli distantsil on eri vanuses ning eri soos osavõtjad. On lõpetamas distantsi meil täna Karlis Aleksander Stulas. Täna siis peavad kindlasti veel distantsi jätkama. 884 Isabel Rapp on täna finisheerunud numbrial 914. Lõpetab distantsi meil Hanno Raien jõuab finishisse. Tervisi Hardile kindlasti numbrial 923 Rene Näle lõpetamas seda distantsi. Ja poolmaratoonarid tähelepanu on ju meil viimase ringi. Poolmaratoonarid on viimase ringi, kui numbrial 821 lõpetamas vankotantsi. Nii et poolmaratoni starti protokolli ma pean siin vägagi käeulatuses hoidma, sest just sellet distantsilt hakkavad meil tulema järgmised osavõtjad. Siis naised, nende numbrid on 401 ja üle ja numbri vahemik siis ühest ja sinna vahemikku jäävad meesvõistjate numbrid. Näeme siin rahvarolli distantsi kiiremat. Kes siin nüüd praegu kiirendamas on numbrial 11. Distantsiline Maksim Tšotski. Tšotski tiib uus maa, et siin väga tekkut on samal ajasid on meil kuu. Kuu on meil. Krista Kuzma. Tonni järgmine punkt on siin tulevad 28.27.31. Ja Ossipko Antti Hajak
ja 31 jaanuari Kalitsinski. Anti Haljas, milleks on eestlasele kaasale, ka tänavu maailma rattasarja etappide on paremus järjest, kus oli, mis Anti Haljak 18. on osalenud ka sattama rullis võistma. Pärjas, kus veel kaks etappi on ees ootamas Krahastäimul, jah, kuulsid õiges, et Krahastäimul etapp. Ja Anti Haljak siis selles paremus järjestuses on hoidmas kogu 40 koht. On liidus endas tänavu Induni maailma pekkasarja etappidel, kui ka Saksa karikasarja etappidel, mis on vajatamatult ilmselt varjutamas isegi tugevuselt ja osavõtjate rohkuselt maailma karikasarja etappi, kus tänavu on viis osavõistlust ja viimane Riini maraton on ees ootmas. Et natuke võib-olla see maailma karikasarja formaat hetkel on varju surmas vaja värskendust, aga ei ole rahvusvahelise katusorganisatsiooni poolt seda tulnud. Aga Saksa karikasarja etapp, seal on etappe rohkem läbi hooaegadega. Pikkides etappid toimuvad Salzburgis, näiteks Prahas, nii nagu mainisin, on osavõtjate rohkem. Tõnud veel siin selles kundis. Jätame, N40 vanuseklassis on sarja üld kokku võttes vanuseklassi juht. 7. kumas, 7. 8. 9. Ta punktiste vahedega, et kum hakkab see sarja etappide. Ja siin näeme, et on viie liikmelise puntiga teklist ja kes siin punti liitunud olid, äkki poolpanaparid olid üks vanemate konkurentidega koostööd tegemist. 8.9.8 on tulemas täna Scotland Rapparoni distansid ja selle prial veeres end tagasi üle finissioone Aleksei Pisanin. Maratonali test. Kõntajad hirmud näeme siin Tartu-Inline klubi esindajad kolmanda positsiooni. Tema hoidmas esikolmika M50 vanuseklassis. Kus kohtel peab olema selle vanuseklassi liidrina peale seni toimunud etappe Hatsarjuud. Tartu-Inline tiim esindaja. Kallais seal teisel positsioonil ja Aivar Hirmalt näeme kolmanda positsioonil. Alar Pigur neljandal positsioonil, kui õigesti tähele panin, oli sel punktis. Seal on praegu hetkel natukene reflektsioon olnud, on järele, et mõni liige peab 10 võidusutaja selles grupis. Nii et on olnud pudenejaid teisel ringil, siis praegu teisel ringi lõpus kolmandale ringile mindi. Tõmi, asele siis kolmand. Mille te seesma, et avatud on kiiver. Veel kord ka lapse vähematele, et mis tahes ratastega liiklusvahenditega olgu nad tänasel päeval moodsad ka vasakaalu liikuri, kui lapsed välja lähevad kiirit vähe. Kuivõr on ennane. Muud turvavarustused siis liik on ka vajadamatult hädavajalikult ere tulnud. Täna lapse vanemad pilku peal, kui seda kõikimalt 65 ja siin on päris korraliku võtti rongiga tegemist, kui soovitab sellist võrdust tohid kasutada. Siin nägi oli seda punti vedamas, aga 30 liiget külgides pundis ja pundis sõita lihtsalt. Kõik ära kasutada põhimõttes rahvasõit põhimõttel Eest nii-öelda karusseid
aga praegu nimpe sellised kõvema jalaga vennad nende tujasi liugu lastakse hea meele pärast poolt nii-öelda tšainikud tulevad ene soot on vahetatud lõpu ja selline härg sportlaste keele sees on minemas siis härjal lastakse tööd teha aga siin on minemas meil kas selles eelmises grupis siis olid äkki naiste liidrud ka, sest jätkuvalt on koos siin Diana, Enel ja Laima nendega koos, ehk siis kas Saskia ja Jevgenia olid selles eelmises puidil. Selline kõrvar on, järg kaob käest ära, tuleb järja hoidja vahetama. Ja enam muidugi ütleme nii, et Saskia ja Jevgenia ikkagi on üldis läinud, aga naiste trio kolmas, neljas, viies koht on koos sõitmas. Laimo Kappina muideks parima siis Balti rull uisutaja, aga naistena on maailma karikasel etappidel osalenud ja seal saavutanud esikuviku koha mõne poojad. Need koht näitab, et Laimo täpselt nii ise. Elus oli meeles, aga ei julanud välja pakkuda, et siis on õigesti meeles jääme koha. Aga tullakse ja nüüd võetakse meie ja tegi tööd selle teise ringil ka ja võtab siit võiduga numbri 523 näeme on siis jätmisena üle või siis selle suure gruppis kus siin ole no hea meelega kirmin neil võib lehti küll aga number 523 ja aga selle siirtudeks arvuti monitori taha ja paludes siis uutel siia praegu tulemused üles ja saame kohe teenid tumbareid rekretida. Sõudel katse, aasta pärast on siis Germo Poika, Poika Fasis, 36 minutes 15, 32 seconds, siis siis on second, teine Joona Palge, kolmas Sinta Slapis, Andy Sjögre, neljas O, Pitt Haavats Ternops, siit tuli vahel kuuendana üle finissioone, Viktor Kokins, seven planes, Viktor Kokins, eight artist, music is ninth artist, Bensis, tenth Edgars, Mesanovs, eleventh Sandis, Reisovs, 12. Elisabeth Jõgi, nii et tuli vahel Elisabeth Jõgi, vabandust, Kristine Kalev, Elisabeth Jõgi, praegu kus on kaputa poolmaratama, siis naisil on neljuse naise, see järel veel ka Kaspar Päev, Stihtre, Alina Sabruska, Arta Ilve, nii et tu, Kristiine Elisabeth, minu annete lisaksete rahmete, on neiludest naistest kiiremad poolmaratoni distantsid. Need on esialt. Tõnis on minemas kolmandale ringile, teist korda siit läbi, nii et neist peale. Vaatame, millise mängleva kergusega tõesti Tõnis seda teeb ja kui ilusasti ta seda teeb. Millise graatsega, plastilisusega ja kergusega nendes liigitustes seda tõesti kaunis vaadata. Tullakse siis meid rahvarullimist äksid numbri 841, vaatasin eks tubli pere, oli siin kas kütlekese ka, et siis päästi asetab meiema ja numbri 841 tipaks ja siin saksed, mis täna on sportab rahvarullimist äksid kaasa löönud ja minu lõpidamine ja tervitud sportlike peresid, kes on siin vanemad lapsed, võib-olla kõik kuni vanemad erinevatel distantsidel kaasa löömas minu lõpidamine kõikidele teid. Nii vähe või palju, kui see maksab. Aga kasutan antik reitrit ja kindlasti tunnustus kõigile neile sportlikele peredele täna osutanud. 45.
kuidas meil tõmbamis räägid ikka seda, kuidas seda juba 10 aastat tagasi Aini ajasid segamini Uno Loobiga, nii et see on tema jaoks käidud kaas, aga endale siiani siis tundub naljakale kummalisena natukene ja natukene tõsi filmid ka muidugi. Ja teekord tuleb trollida lugeda Sarri protokollist nu ja osavate nimi. Ei saa hakata arvama ja enda välisparameetrit järgi kogupidamisest tõdub Eesti triatlonispordi isa Uno Loobi suhtes, kes on täna ka kodus spordiuudisid kindlasti jälgimas ja talle on südamelähedane triatlon, kus viimastel aegadel on Sirlet Viilas ja Rait Ratasel ultratriatloni distantsidel Eestile kultust toonud ja maailmarekordilised tulemused ületanud. Tõsi, Rait siis saavutas sellel 10-päevasel järjestikusel ultratriatloni võistlusel teise koha. Endine maailmarekordi omanik oli temas kiirem, aga ka Raidu tulemus ületas senise kehtiva maailma. 8-8-9 on aga meil ise enda täppe määratavad võistlustavad meile finissid. Aga jätskaja üle finissioone, et seda on rõõm näha, tuleb see pätatus näol ja tõesti oleb see rahu ise endaga, nii et see ise endaga rahu sõlmimine spordis ja mis tahes eluvaltkonnas on oluline ka ja õigesti siis oma võimeid, treenitust, ka tervislikku seisundid hinnata spordivõistluste kaasa rüües on samuti oluline. Nii et siin nägime päris korralik grupp, kus sportsärgis korvpalluri taustaga siis Antti Kalle Näeme on keerema selline, ei jätatakse siiski. Jätatakse maratoni distantsis, poolmaratoni ilmselt jah tuli, et numbrid üle ütlesin nii natuke, vaatasin, et tervuse suur punt tuli poolmaratoni distantsis, aga poolmaratoni distantsis, no siis 538 näeme. No, Svoska, sõhutades, no ei, äratud kiivrit ära lõhu, läks, kuiga kukkumine tuli Karl Martin Lafteri, nii et Karl, võtta ennast kokku, ja ka pettumisest üle ja spordimeheliku käitumist maast pädalas vanemad õpetage ka lapsi tuleb õpetada, kus on väina võtab ka et kaotada ei taha keegi aga tuleb õppida ka kaotama ja kaotusselt tuleb õppida ja tuleb tõda väärika mitte nii, et kui kus kusagi keppid ka, et suusad ja keppid kõik pooleks. Ei või trummale ja nii kui kuulvaks, et suuski kaldule tälle ja suuski ja keppe on vaja. Aga vaatame tähele kui piloot vastu on siit tulemas ja meil on tekkinud seleksioon. Meil on tekkinud seleksioon siin maratoni distantsi ja treenis, snootins ja kes saab isega poh. Aha, see on see taalane skript ja täpselt nii. Skotis ja Schmidt on siin koos minema vaatma selle Schmidti starti number, milline ta täna siin segi paisatud järjekorras mul neid numbreid on, aga leiame keskit ülesse. Aga toi kõik distantsi tulemused ja kindlasti nüüd jälgime, kui kaugele on ikkagi päris kaugele viimasele ringile mitte, et ilmselt on meil kui midagi vääramatult jõudu, ei sekku ei juhtu, siis maratoni distantsil kaks kiirem, on selgelt maratoni distantsi kiirem, Erma Voit ajaga 32. Ahaa, talle järgnesid Kristiine Kalev,
Kort Pernok, Sandis Tens, Viktor Skokin, Suvi Bonarzi, Oskar Karasotsis, Jaanus Meeditis, Arta Irve, Elisabeth Tügi. Nii et nüüd on siin tulemustes võrreldes esialgsetega, millised ette lugesin, on olulisi muutusi. Et meid peavad paika ja saitungid tuleb uske, loed seda ette, mis siin minu. Me rähme, mis on Spastis Kerma võita, Sekund Kristiine Kale, Töö Haavas Pernoks, Koh, Sandis Reisans, Vildas Kokis, Kita Sik, Tuuli Kale, Sevund Kaskab Pääst, Eik, Joa, Alge, Nain, Arvis, Esitis, Tšent, Arvan. Selline järjestus praegu minu käes oleval siis starti protokollis. Ja ma vaatan veetmalt selle taanlase tunnuse. Ta tahtsin leida, ma saan leia kõik vaitavad. Stefan Kuues, kuidas mis kõppi? Big Tech Interchamber. Tiim esindajad tegemist on ja ära siis Hidret Torrelutsu minemalt. Mees tunneb. Kes on teised poolt Skarta spordiklubi esindajatest, on kaks meist maha jäänud ja viimati on võimalik enam nii pahti juba rullu usutamisega tegeleda, aga näidab ette rull, sest praktiliselt kõik võimalikud tiitlid ja ka tulemust võidud. Ja 562 kodustelt siis Eesti sisestelt rullusvõistlustelt Indrek, kuideks on ka väga tugev juks ja nii vastupidavad spordialadel, kus ka ka osa ei võtaks kaasa, ei lööks multitalent pindeduks ja pandet nii väimata hukka kuulub, aga senised siis põhiline valik on olnud väljastavad põhialasid, talispordialasid, vastusuhutamist just tüttamises ja jooksu võistlustel on ta enim kaasa löönud ja puhutab väga kõrgelt kohtud. Julgin siin Indrek vähendana peale, et laskesusatajana Indrekul tegelikult potentsiaal jäi realiseerimata ja see potentsiaal jäi piiru, mitte rajale. Funksionaalsetel võimeltel Indrek Torrelts vajadamatult oli, on ja ka tänasel päeval võrjeldav paremiku kuuluvate selle ala esindajatega, kas või kui soovite kuule Eina Pörndaleni, ehk siis OEV-ga enda. Jaan Tritsa, Jaanus, mis selle kundi ees on saab minema, selles kundis praegu hetkel viis liiget. Võlas jääks ka lõpetamatardist, siin on reaal 619. Istatement nii, kui ta finiši on, nii on kus vist veel. Ja 434 siis on maratonarid, kelle numbrid võid 101 ja suut mööda seitmas. 4.4 Mirari Artoa Etsen Hispaania, tõsi meil on siis kogu nii 3, jah, Hispaania näeme Hispaania lippe siin stardi protokollis. Täna on tulnud Eesti korvpallitskond on Portugaliga mängimas, nii et naaberriigi esindajatega Euroopa meistrivõistluste valikturniiril. 5-4-5 numbri on veel, et meil täna üle finissioone Vitsis, Stoffmanis. Ja siin näeme meil Aslat rullibussi vedajat. Meilis natukene sirutab selga, toetab kätega põlvedele. Seljale muidugi päris korralik koormus rullusutamised. Kererihased, seljarihased peavad olema alatajalihased. Aga tundavad hästi treenitud. Selgene, et Hispaania ja Paski maha esitajatega tehtab. No mitte katapidega siis. Kolonia, kes soovib Hispaaniast eraduda, aga Paskidega. Paski maalt pärit Hispaania esindajatega tegemist on üks
asja paremini teadev esindaja ning seal külaline selline tähelepanek just. Aitäh selle eest. Veno Koppel on üles allas stiilis 576 näeme. Samal ajal on koolmanatav, mis tähtsid finishis endima. Kuldsed käed viin ja kaks taami ka. Ülevõkk rõõmu õisel on selgelt endaga rahul ja miks ka mitte, väga tubli sõit täna käed päeva poole, mis läksid ja siin võibolla musta huumorit tehes elu mis on ka tähtis vedugi tervisespordiga tegemist, nii et see tervislikkuse prits on kindlasti päeva oluline siin siis suurem hund mööda minemaas maatristilt on vist ainult mehed sest mingis pidis olid ju meil ka naised oli Saskia oli selles puldis ka Jevgenia aga siin vaatame üle siin on mehi testaalide rühmadet ja selles puldis praegu sekospordi esindaja kelle müügi punkt sekospordis siis saate korralikult väliteelses poldi varustust on Hassari miikiibreid, on prille, rulluiskude rattaid, tekstiile ja erinevaid kaup. On tegemist siis vettuvise sellise spordipoega sekopordist. On ka teised vahvaid valiteelsed aktiivseid kaubamärke Prantsuse päritolu, milliseid jaeketid ei pakku need sekosport.ee aadressid, kes soovivad kvaliteetselt spordivarustust natukene eristuda võibolla kaubamärkedega mainstreamist, põhivoolust, siis sekospordi poole võite pöörduda. Ka rullibussist pakutakse teile kvaliteetselt rulluse varustus, kes rullibussi koolitustel kaasa löömas on. 430-431 Pamid lähevad tasa ja Paiku Sirvi Toomi, Virgi Roop teavad, et tark ei torma. Maratoni distants aati. Maratoni distantsil siis... Ja siit aske minemas. Saata praegu üle õla tagasi. On toimunud praegu hetkel ära minet. Tuleb kiiremaid võitjaid, nii et Saskia kolmest kolm senist etappi sarjad toimunud on kõik võitjad Saskia ja Saskia on praegu Jevgeniaga, kellega ta on ka varasemad tasavägised finishikusid teinud ja kui ma õigesti mäletan, on Jevgenia isegi neid võitnud, mis Saskia ees tasavägised on. Saskia teab, et tahaks juuks ei jätada midagi juus oleks ja Väino Treimann, Saskia treener rajaveelest on kindlasti Saskia tervutab, et õige rünnakuga praegu teinud on ja seda vahet, mis praegu siin Saskia on, seda enam Jevgenia praktiliselt tasad sõita ei suuda, aga Saskia on seal üksinda minemas, aga Saskia suudab seda, sest Saskutused on ju meil eeloleval talvel, me hoiame kõikalt peos, et Saskia pääseks maailma karikasarja etappide sellesse kõige kõrgemasse A-gruppi ja et ta sõidaks talvist jääl uued Eesti rekordid erinevatelt siis uisudistantsidelt talvel jää peal. See on tema prioriteet ja kindlasti ka talviste jääpäeval uisutajate treening arsenali küll mitte väga palju, aga mingil määral ikkagi rull uisutamine sobitub ka rattasport viimastel aastatel võibolla natukene vähem. Kiirut parim treening lokkult on jää peal ja sestab ka Saskia juba sellel suvel on mitmes jäälaagris olnud ühest jäälaagrist tulnud ja ettevämistav laager on teda ees ootamas, on ta siis viimati treeninud pärast sealsete kiiruisutajatega koos ja üheks põhiliseks treeningpaks on talle olnud Amari 1994 aasta Lillehammeri väliolikku mängude jäähallaga treenimust on ta käinud ka Kanadas jääpeal, kus on väga head jäätingimused sest rikkad riigid, nagu me teame, suudavad suvisel ajal ka jäähalle käigus hoida. Pärast ei ole. Aga Saskia nelikku sammu teinud ja nii, et mina julgen, et on 4-4 kotis, aga ärgem sündus, sest kõrdis teadud võib ka ruttamises. Aga midagi juhtub, võib tempo päris märkimisväärselt raugeda või ruus ja mis on kindlasti tehnilise spordi avada. Aga Saskia pilus rünnak eelmimasel mingil põhikonkurendi ja nüüd läheb kolmanda
toonib Diana, Laima ja Ene. Tunnevad lõhki teine teisse pööda küll, et sellises mugavustepos aga selleks, et säilitada jõudu selleks viimateks mõnesaja meetriseks, siis puudik, milline alamäge tulemas on. Ja siin võtpool olla kakkas nooremale konkurendina, aga ma jõudu pakkuda. Ma arvan, et Diana on mängimas Eesti jäähokikoondiks, on käik varuks ja ma usun, et ka Enelil on käik varuks, nii et sellest triivast vähem kui 10 kilomeetri pärast näeme me kindlasti hapravalt finishi heitlust maratonilisil kohtadele kolmas, neljas ja viie. Et sellised minimatse ja põre mäletame siis, et kaks meest meil ülehaud konkurentid olid eest ära sõitnud ja Reinis Nootins ja see taanlane Schmidt, Stefan Tuve Schmidt, nemad olid ka päris nii palju ülejäänutel ära eest sõitnud, et kui midagi hullu ei juhtu, siis nende kahe mehe kõrast selgumas Uusmaa rullituuli hooaja 2016 viimased võistlused põhjusmaratoni, mille võistluskeskus asetub tegelikult viimsi valla, et meil selgumas hetkes on rahvarolli kiiremat ja koolmaratoni kiiremat juba finishis. Ja täna on siis toimunud ka tõtti-tõtti sõitkel 14-15 võistluskeskuses altamast ära etapp parimat kogusustumine, õhkune hooaja kokkuvõtte kogusustumine ja aksepaaksi järelpidu, kui soovite, on toimumas Black Rose pubis siis alguses 19.00 ja 20.00 ja kell 22 astuvad avalaududele Liis Lemsalu ja Juss Haasma. Juss Haasma, kelle kohta võib lugeda viimasest ajakirja sportnumbrist on kaane poisiga kui Jussi kohta täismehe kohta, niimoodi võib öelda kaane tegemist. Raja ületamisel palume tähelepanu, palume olge ettevaatlikud, praegu on meil jälle seal saalimiseks läinud, kui sent sõna kasutab ja õnnetust kõige tulles. Natukene kannatust veel, tõnni jagu võib-olla natukene enam. Siis on meil võiksin enam selge enamik finisheerujaid. Finish siis, kui näeme, siin on järgmise pointi eesotsas siin naistes enamaks seda Montreal 407. Tarvi protokolli lehti, mis on siin juba pead 20 näppude vahele ja vaatan siis selle naiste distantsi esimene on 407 Marin Sarapoli. Naisvõistlajatest startinumrit 41-47 vanast tuntud nimed Anneli Kümeläinen, kellega on mõelandud 10 aastat tagasi Eestis toimunud siis, kui esimesed siinsed võistlused toimusid tema nimi juba nendet võistlustelt tuttav on. Et paljud, kes on kaasa löönud sarjas, on jäänud sarjale truuta ja käinud Eestis toimuvate rulluseuistustega sammu juba terve dekaadi jagu. Uusmaa rullituuri hooajad, siis 8. hooajad tegemist veel on hooajad. Pea 2000 osavõtjad sarja eritel etappidel ja enam kui 41 000 läbitud rulluseukilmetrit taga. Tähelepanu, pilootmootoris on tulemas. Näeme, üks mees on teistel eest ära. Kas see on Stefan Dupin või see meil Tõnis Smutins tõudas. Saame näha igal juhul taktika on siis pidanud ja mees võib selja sirgu lasta. Vaatab üle oma selja taha saaksin. Uusmaa rullituuri, ka hooaja 26. viimase etapi võidab esmakordselt esindaja, kaari esindaja Stefan Tuve Schmidt võidutab üle finisjoone ja on meile igati kõrge konkurentsi toonud tänasele sarja finaale, mida enam sarja etapusvahelistuvad ja mida rohkem see tekib, see on hea sarjale, see on hea Eesti rulliusutamist. Uusespordi arengule. Ehkki rulliusuliit ja uusespordiliit teame, et on eladi, aga siin teeme rätkotele suur aplausi. Ja numbel üks võtab meil finishijoone täna Tõnis Nootins. Jah, ma juba jäin ehmatama vaatasin, et kas siit on ring, Robaus line, Laimi, Rukesinda, Tõnis Nootins, second finish line.
this winner comes from Mark going to the history. Stefan Duwesmith, second place for Renis Nordis. Our old friend, we can say that Renis's career was very tight connected to the stages of inline skating competitions. And it's a mõrusapildiga tegemist näeb, et Tõnis haarab tasupidi sektes, joogi pudeli ka teeb seda mängleva kerkusega, aga meil ees defineerivad siis nii Renis kui ka Stefan. Renis ja Stefan on neil täna mõtlik vahetada Stefanil siis üll number 123, Stefan Duwesmith. Tervitab veel kord, katsutab Renis konkurenti jalale ja panik, sa ringil vaadake, meister on all siis ka kõige viimasem sõna 125 mm ja kolme rattaga panustatud uisurauad ja rullusud siia eemale ei näe, mis firma rullususaabastega tegemist on ja mis firma rullusudega, aga teie olete lähemal ja teie saate näha. Ja täna on siis niimoodi, et selline spetsiaalne kuumutav tehnoloogia, millega rullusu saabab kus võtakse vastavalt osab ja rajale, nii et biofiiliselt, kui soovite ortopeediliselt täpselt rõusutaja ja sobitatud jõustega tegemist on. No kes on tulemas on? Ja saaksin rõusutaja tulemas numbrial 524, siis aga see number ma enne sirvisin lente siit. Ja mul kas on kahe silma vahele jäänud just kui vahe mitte. Aga ma ei leia nagu siin. Ta piste raske tõi nüüd eesin üles ja jaanatele kolimiel. Andestus siin ja tõstan nüüd lehtede siin virvarris siis selle lehega teiste vahele natuke ette poole, kui siin veel poolmaratoni distantsitega ülearu palju osab. Ja selles finiksentuses selgub kubaratuna Sokrunkel. Mis numbri ma nüüd ütlesin, 120 ja kui mitu? No jah, läski siin. Kas äkki Sebastian Paredes tõtakse mulle kiinitatakse oli kumada madrameist mitkale ja tema järel kerti selles pundis tuldi, näeme siin Lauris Tenni eksi selles pundis finishis ja kirdun siit arvuti monitori taas, et siin ilmselt kõige ammendama vastus ja kõige täpsem nimetab elu, kes siis võime praegu öelda, et kindlasti kaks kiiremast on Stefan Duwesmith ja Renis Snodis kolmandana, siis julgeksin praegu pakkuda, et on uusma viim esimesepartes Tigreos esialsed arme teed, aga kes enne järel hetkel jääb teile võlgu, sest nii kiitspordi aega tegemist on. Küll aga püüan seda nime, mitte võlgu jääda. Numbrial 598 Kriti Seppa juhtis finishisse poolmaratoni distantsid. Ja kes on rajale teotud siis selline välja rulli üsutamine. Uusmaa rullituuri hooaja 2016. Finaaletapiga tegemist on ja koduse viimase suurema rullusu võitusega, sest see soonse spordialaga tegemist on. Loodame, et tuleb Eestimaa talve, et tuleb külma, tuleb jääd ja et toimuvad ka talvised uisumaratonid juba jääd. Indrek Korrelotsi peritame finishis. Sellel kevadel ka tipsportlase karjääri lõpetanud tähelepanu. Eberlats on Eesti laskesuusatamise koondise laske treener tipspordis loobuluna. Ta on võib natukene rohkem aega meie laskesuusakoondise treeningute tõrvalt, et oma lemmikspordialadega tegeleda. Ja kasvatada meil ka kaksikutest Määrul nagu peas alati rõõmsameelne rahul olev Indrek ja Lauri juurde, Lauri koordi juurde minemas on seal
Eesti sarja üldliider M40-vanuse klassis enne pärast viimast etappi ja võimalik, et pärast etappi tulemuste põhjal ma neid kinnitada praegu just. Lauri puhul võib-olla tegemist ka sarja selle vanuseklassi tänavuse võitjaga, kes soovib ammendava vastust. Tulge õhtuge kahta Black Rose kubise sarja lõpupeole ning autasustamisseremooniale kaasa elavad saate vastused endale küsimustele. Nii kindlasti ka siin kõneta. Nii, aga nüüd siis Marathon Distance mine Stefan Juhasvik result today. 1 minute, 1 hour, sorry, 2 minutes, 54.67. Second place, Renis Dotic. 1 hour, 3 minutes, 22.68. Third place, Sebastian Paredes, Segreiro. 1 hour, 6, 12.66. Fourth place, Robert Bundus. 1 hour, 6, 12.85. Viies ja kiireim eestlane, Martin Tela. 1 hour, 6, 13.89. Tänavame Tartu rullusmaratoni võitja. Sixth place, Sebastian Misch. Result 1 hour, 6 minutes, 13.4 seconds. Seitsmes, Geri Keskpäev. Tema tulemus 1 hour, 6, 13.45. Kaheksas, Lauri Koor. Ja võib öelda, Lauri on tänavune M40 vanuse klassi sarja ütlukkuvõttes võiti 1 hour, 6, 14.74. Ka Geri Keskpäev ilmselt selle tulemusega võib see peaks olema sarja üldvõitja, aga ette rõdutab seda veel kinnitada ja ostama Maksim Petsovski. Tulemus 9. meeste resultaat, just 6 minutes, 14.88. Sekunde 10. vart Markus täna. Katariina Oks, palume tulla meditsiinitelki. Katariina Oks, palume tulla koheselt meditsiinitelki. Katariina Oksa, palume tulla meditsiinitelki. Nii et sellised on esialgsed tulemused, Mats, ma palun siit, et äkki saad selle esialgse väljatrükki ka teha meil, ja saaksime neid tulemusi juba paperkandjalt refereerida ja tulemusi. Suure flokk, samuti eets tantsija Rull Ilusu klubisse Fox, nii et Rull Ilusu klubi Fox treenerid, kui te olete kuudel, teil on vähemasti 2 klubi mees liiget, Suure flokk ja Tõnis Kaalme, ma nende kandidatuurid siin kohal esitaksin. Isadi, kas mehed nõus on ja kas need vastu võetakse? No näeme seal finissi heitud ja Koppeli tõnd, Koppeli tõnd! Saab siin sendi pari nagu eespool tuli noorem konkurent tegi ja siin 7 meetri pikkuse telemark välja aste sammuga jalad lihtsalt pikemaks enam ei veninud ja Koppeli tõnni sellist teetanuse finissi spurti nagu me varem oleme näinud, aga visadu siis praegu tõnusi õnne tänule. Ja vabad, et ta sellise võrduse siin tõi. Ka Buratino võib ka öelda. Siis kangestanud ja mis sa tahad saada, M50 vanuse klassik meestel, nooremad konkurentid on väga müts maha. Mehed on kõvas puustaga, aga selles vanuses, nagu me teame, kiiruslikud võimed vist enam ülesmäge ei tüüri, vaid pigem on kiiruslike võimete, siis selle kõve dünaamika ikka natukene ninaga alla poole. Aga tuleb järgmine punt ja taas võetakse finissi ja vaatame, kuidas nagu rändlinnud seal kardes koos. Hassari võrsi näeme siit paremat poolt, Hassari on päris kava tarkal ja Hassari võtab siin finissi. Meie maasi võtame selle finissi. Teada tuntud kogenud mehed M40, M50 arvuse klassi pikkad pundid ja selle pundis jääb nüüd Tartu maha võitja number 55. Nüüd on neid tehti siin. Rana lahti, jah. Aitäh, et mind aitasite. Tanel Ojala, sinu telefon on võistluskeskuses. Tanel Ojala telefon on leitud, asub võistluskeskuses.
kaotatud , rahvatan palku , palun ärge kaotage isiklikke asju , olge tekkise suhtes tähelepanelikud , ärge kaotage lapsi , ärge kaotage teineteist silmist ja palun õhutus ennekõike radasid , 34 näppasid , maratoni distantsil , Bengt Nyman . nii et Rootsi esindaja Bengt Nyman on meil rajal , mehel on seljas siis ka selline valge sinine jah , tahtsin öelda , et sinikollane Andre Kruunuri värvides , aga Bengt Nyman on ka stiili näide ja mees läheb selliste rahulike ja rahulikult vaatame , mingi pudel on taskus . ja kas tuleb siin telefinissi alles tänasel Tallinna rullikumaratonil Uusmaa rullikooli finaaletapi naise võit 4-4 sellel korral kõik toimunud kõikidel etappidel võidud Saskele . mäletame , et alustas meie Meteki Tabasalu rullikumaraton . Eesti meistrivõistlused Pärnus kolmaseks valekorra rullimaraton eraldistardis . tänane Tallinna rulluisumaraton ja 4-4 Saskia lööb patsu seal poolehoidjatega , tervitab ka ja tänab treenerit Väino Treimanni ja on särav , särele ja rõõmustab ikka taas võitab enda koju selleks , et siin teha täna puhas töö ja näidata , kes on valitsejana . treening on viljakandmas , aga kindlasti rohkem talle head meelt teeks edu ja uued rekordid ning suurepärased tulemused talvistel siin radadel , eelkõige nii rahvusvahelistel tiitlivõistlustel kui ka pääsemine maailmakarika kõikidesse seltskonda . hoiame selleks pöialt ja soovime talle edu tema ettevalmistuses ja rõõmu teda näha , et tal võtavad tihedalt graafikule on aega põigata koju , et siin kaasa Uusmaa rullituuri sarja etappidel ja oma spordimeisterlikkuse edenemist meilegi demonstreerida . tere ! kui kaugele jääb Jevgenia , Jevgenia on sealt tulemas ja Jevgenia üksinda näeme madalas , nii madalas asendis , kui saab võimalikult minimaalse tuuletakistusega , õnneks finiš on alamäge ja teisena Jevgenia Radionik , sekundine finiš line , Jevgenia Radionik , teine koht vabandust siis , Jevgenia täna naiste maratoni distantsil on nad väärinud teine Saskaga erinevatel võistlustel ja tasemäng finišeid teinud on , aga nüüd siis Saskia demonstreerib , et võib konkurendi üle ja mis seks on . aga nüüd sealt järgmisest tundist Indrek Ratanat teine Tallinna linnas ja linnapea teame , et oskab seda viimärki teha , ehkki tema puhul just läbi terve elu kõige sportlikuma tegemist ei olnud , aga märkisin finišis kindlasti ka rullisid , et ja nemad võivad seda auga teha . ütlesin ka , on konkurent , on siis võitjad eelkõige iseenda üle , aga kindlasti ka mõne konkurendi üle . ja maratoni distantsi lõpus , uskuge , keha on päris korralikult tulitamas , kerge peale on siiras rahulolu tunne ja kergedustunne finišijoone ületamisel . näitatakse meile ilusa stiili näite , daamid on demonstreerinud sama rahulikus tempos , mis on kõige tähtsam , et finiš , kui me teame , midagi muud ei tapa ju osavõtjad kui tempo ja veel ebaõige tempo valimine . Viia distantsi katkestamiseni , mida loomulikult selliste mõtetega keegi kunagi kusagil rajale ei lähe . Jevgenia Radionik tulnud ka paar nädalat tagasi toimunud Tartu rullimaratoni tituleeritud venelannaga tegemist on . Arvo Sõõrup näeme numbri 82 ületamat Tartas finišijoon . Tartu inline Eesti vaieldamatult , see kui mitte suurima rulluisutajate kogukonnaga tegemist on . ja nüüd tähelepanu .
naiste kolmanda neljanda siis Laima tundub, et on natuke nende poole saanud, aga Enele seal on olnud ja Enele tuleb ja Laima tuleb, aga siin oma Laimani ikkagi läks niimoodi, et Laima ja Diana loobus juba natukene varem. Tegelikult vanuseliselt ka ju läks, et nooremad ikka eespool ja Diana kolmandat finissioon, aga Diana Pettkarav on ka väga korraliku hooaja teinud ja peale teise lapse Kriti sündi jõudsin õttegi sportlikult veegi paratud. Laima pööras siin tagasi, lähtid meie eest läbi Laima kaupina tuletama meelda. Rekkasarja Ostrava õigesti mäletab mõned hooajad tagasi välja sõidetud väga kõrge rõhusvahelises konkurentsis ja ka suurepärased esitused Eestis toimunud Tartu maratoni. Siis Lätis toimuva Jurmala maratoni tulemusi, tänavusi tulemusi ma pole üle sirvinud viimaste hooaja tulemustel ole küll pilku peal aidanud, aga praegu peast neid ei rehti meil, aga kindlasti Laima edukas olnud ka kodusel rullise maratoni. Julia Barakova, sorry, jääus. Isinjääus, tretti meestas Julia Barakovoi neljandana siis järelkõrva viiendana. Anna kaadest vabanda siin kohal ja vaatan Julia numbri siit täna üle ka, mis ma siis siit kahesema vahele ei jätnud. Et vabandan selle eksituse pärast. Juud Paratova, aga nimi, sama loetelu jätkata, tuta Eestis toimunud rulluisu võistlustel tänapõne Tartu rulluisu maratoni esikuuingu kohd. Julia, kui ma igesti mäletan, aga ikkagi kirjutasin enda paperinurgal ülesse ka kuues. Julia Paratova, treki meestasi Vodnias ridi, reflection aga kolme distantsi saa. Skalusalu Piirgitte radiooni Tšetjotum Piispiinio Estonka Energõrva peatam Diana Paleste. Among the ladies, victory for Skalusalu overwhelming lead in front of for third contenders competitors, second place for Yevgenia Radionic from Russia, third Julia Barakova over the time fourth Energõrva and at the finish Diana Paleste so far five ladies cross the finish line. Top six will be invited to a Jervin ceremony which will take place at 14:15 in approximately within 45 minutes from now. Ja maisteis praegu hetkes kuuenda koha konkurentsi ja viimas on siia Merisona siitse ja jõudmas mängid üle. Marin Sarapjan, kes selle positsioonil oli ka nii, et Marin pärast ja vaata Julia Barakova ettevõttes arvimber oli täna 405 ja siit loemalt täna, kas oli üks ohtlik ja hulgasin kohe starti protokollis silma ei hakka. Nii et nüüd saime ka naiste ja naisosavõtjate osas tükene selgust maija. Marin Sarap, viimada, mis olen, et naiste võite kuulti Saskia, Jevgenia, Julia, Erev, Kirna ja Marin. Natukene tugab praegu vihma, noh, ei oska öelda, mis siin pilved. Hakkati ja liikus vahendite jätkikumisel, valmoosusik. Jaanis Verks. Jaanis Perks ja tulemas minema siit ümbrile Margus Leet on koos ja Arvits Ritsoniga rulluisuireeningud läbi viimas ja Marguse järel näeme on numbriaga 80 lõpetamas meid täna. Et nüüd saibu saada, kui kiiresti liikuda on siis sellised tempomeistrid ka ajalaga numbri 80 Taivo Pääson, 8 rattalise tiim esindaja, tema oli siis osavõtja tarvi numbriga 80.
nii et sekretäriaat on ju valmis, Tanel tuleb nüüd oma telefonile järele. Tehke talle trahviroon, et ta ei ole istlinde asjadega käinud piisavalt siis ettevaatlikud ja avalduslikud rikkud. Et see põhke ta tolli. Ja üleks tuli tähelepanelikult, palun ärge vaadake järgi tähelepanem pisikist on siuk. Ärge midagi ära kaota tee, ega ärge keda kaotada. Kep 15 algama saavutustamine. Ja Tõnis on tulemas! Tõnis on tulemas ja Tõnis läheb siit kohe ikka. Kas ka on distantsi lõpetamas? Üks nimelt Tõnis, et selline suurepärane sõit ja taab. Aeg alla pool teise tunni Tõnis, et ma ei oska mäletas viimist, kas see on Tõnis isiklik rekord. Selle lähtis ajaga vaietamatud tegemist on, aga mäletan, et varasemalt on ka Tõnis poole teise tunni rajale väga lähedal. Ja Tõnis on täna suurepärase sõit teinud, et ta siin veedada seda, et enne autokutumist on meil siirkaks taas rull ilusuglumiks ja ma kutsun Tõnis üles ka rull ilusuglumi koks etteasetega ühinema. Aga kõik osavõtjad pärast, siis tootab ka auhinna kott ning kiibi vastu saata auhinna kotti sekretariaadist kätte. So, dear finished participants, please return your transponder to the organizers. Is the transponder, you will receive a little pad with the kits from the sponsors, the supporters of the final stage of UFA in Estonian inline cup here in Viipsi, close to Kali. Ma usun, et rullikutsu peremehed on juba seal, on Kertsa koha sissevõttud, on Meelis koha sissevõttud, on ka Sekosporti peremees Hassar juba oma leti juures seal, nii et kellel on soovi kvaliteetset spordivarustust soetada ja hooaja lõpule sobivate hindadega ma vaatsin täna, mikor oli mitmeid hind oli Hassartel üle kreistimas ka, nii et ma usun, et paljudel kaupadel suve lõpus siin hinnas ula alas. Paras aeg on natukene oma spordivarustuse ladu uuendada ja saab mõnevõrra soodsamate hindadega kvaliteetset spordivarustust siin hooaja lõpus soetada, sest kaupmehed tahavad oma hooaja kauba varus ja laoseisu võimalikult õhukeseks püüa, ehk siis nende suuri punistus oleks, et talihooajaks on suvekaubad kõik laost välja müüdud ja laos lihtsateks vahtiteks vahtatud. Aga jah, teetiline ja igaame seisund, milline vist agi kompani. Ja teinepad jälle, kui on liiga kiiresse otsa saanud, kui meil on defitsiit, on südamel see, et kui püüa kui vaid kaup oleks, siis see on jälle järgmine meeste õudusune nagu situatsioon, mille seal kaup olla ei sooviks ja igaüks soovib, et meil oleks kindlad põrnijad, kellel ajahetkel kaupa juurde saada, aga nagu me teame mitmete artiklite, mitmete kauba lupide osastus tootmine on see soon, siis paljude kukkudel see kahjuks võimalik ei ole. Selles poodi ala juures rolli mängimas. Ja kindlasti rakkaid on ka erinevad struktuuriga, kui ilmale neid valitaks.
nii tähelepanu ja rull liigutusklubi Fox, kelle siis treeningud toimuvad Pirita majandusgümnaasiumis Merivälja koolis ja uus treeninggrupp on avatud ka Skotnaatumis ja klubi Fox aadressi, veebi aadressi ja kõda ka, mul ei ole siin jääpärast päris. Nende esinemise oleme natuke varasema vajale toonud ja see algab kell 3.45. See juba praegusest hetkest 12 minuti pärast siin pjedestaali ees, nii et ma usun, et Tõnis ja kes veel suveb, Tõnis Paalne suveb lokk on siis ühinemas selle etteastega ka, siis tänasel päeval kõige artistlikumad mees rullus maratoni distantsil. Aga uusutubi jäärind on meile siis just nimelt neid etteasteid, milles me heas mõttes Tõnis trikke siis rulliuiskudel, nii et igale maitsele midagi niimoodi võib öelda. Numbri 114. Meil täna jõudis finississe, vaatame kohe ka. Kusseris Veiko Pus üle finissioone. Ja nüüd kõik osavõtjad, kes olete finissioonud, siis palub ajavõttu kiivuta vastama koronajatele, see kõik räägi meilt ajavõttu kiivi vastu, saate sealt auhina kohd. Esimisimulused tasuta pesemine My Fitnessi Viitsi klubis. Tasuline pesemine ootab teid Viitsi spaas ja H2 tohutab esimis võimalused kõikidele, kes seda soovivad aastel kasutused on viimsid kaasemakaks Akva V-keskuses Akva Asomargis. Ja tundub, et see partuut, mis veel täna on, võiks siis enda paanikute järgi ja disaini järgi päris samas kohas, kus on palju sinist, on palju vett ja kus on ka kalade figuurid seal nii piltidena kuni ka kui ka siis nende suurte kaart seal kalade ujukesed. Ja Parkla territoorium metsa rulli bussi vastas on uusuklubi jäälin rulli usutamise etteastet täna soovijatele, nii et meile pärast tegelikult ja etteasteid kõigile soovijatele keiteringi. Kana muudri kokk on ilmselt see, mis praegu peaks minema nagu kerisele, sest sõunad on üle poole kahe, sealt ka värkendavad joogid, soojad joogid, ka mitmed snackid soovijatele. Meie B&B cateringi telk on kohe seal sekretariaadi telgis vasakud kätt ja seal ka toitustus ala. Nii et head isu teile kõigile laupäeva peale lõuna ja ei saa salata, et siin kõneleja kõrukene on ka tühjaks läinud, aga liigsed keha kilogrammid lubavad. Samas vanast pühi kotte esise mis ain üle finitsioone ja numbri on arvet ja numbri on 104 lõpetab tema kaks täna Big Matsi Elmer Taim. Elmer üritas meile ka siin finitsioone rullis akrobaatikat demonstreerida ja see ka õnnestus. Aga üldiselt välisimise poolid ka siis teine kord tulevad sellised trikitamised kätte maksta ja seda kukkumitada. 14. autosustamine, 13.45 rull iluuisuklubi Koks, etteasted ja kavad autosustamise pjedestaali ees. Täna
Kuusma rullituuri selle hooaja viimane etapp Tallinna rullisõmaratta. On tiksumas siis oma viimast tundi, praegu veel osavõtjad meil. Valdavalt ilmselt maratone distantsid, naised, mehed, pool maratone distantsid, ka lõvi osa võib-olla täis näppu otsa osavõtjad on rajale jäänud rahvarulli distants praegu ehteisuga ilmselt in corpore on. Okei, kui on lõpetanud. 14.15 algama saab siis seremoonia. Once again, I remind the official ceremony will take place at 14.50. Дорогие победители, церемония награждения состоится 4.3, то есть 14.15. И до этого 13.05 начинается выступление. Чекка на роликовых коньках. Дурное катание на роликовых коньках. Выступление клуба «Фокс». And in popular court, there is tribute entertaining of the first club, Guinea. Members of the club will show to you different kind of elements of the inline skating. So we'll have two shows today for you. Figure skating on roller skates, another one. This tricky line skating. This performance takes place at the moment on the territory of the parking lot nearby Rulli Bus. Päris kauni tänavad kaunistused, sellised laevapõõlised ja meie lille kaunistused on tänase võistluskeskuses ja Viimsis ilmselt kogu Viimsi asumi peal, et teeme on tõeliselt omapärased ja ilusad. Kõrl 13.45, tüdrukud on siin kohta sisse võtmas ja neil on veel 3 minutit jäänud enne etteasteni. Ma lubasin siis teile jagada veel seda infot ka Rulli Ilusuklubi Fox kohta ja siin ma seda teen siis. Vaatan veel kord kontrolli neljaga klubi täpselt. Nüüd on kõik või tuleb veel midagi? Üks on praegu kõik rahvarulli vanem. Okei. Siis from the supporter sponsors of the Kuusma Estonian Inline Cup Series 2016 final stage Tallinn Inline City Marathon here in Viimsi. Ja väikene viimasadu on ka siia Viimsi kohale jõudnud. Kerd 14.15. Saame klubi Sinilin esindajatelt pikkad otsides. Ma olen, et vaeva muutas rikki. See on.